¡Santas lavadoras descompuestas! Mi lavadora dejó de funcionar. Iré rápido a Yonke Parts MX para que me ayuden a resolver este acertijo. Unos minutos más tarde. Ya revisamos tu lavadora, Robin. La tarjeta dejó de funcionar. Recorcholis, ¿y tiene una solución? Claro, señor Tapia. La solución es Batman. ¿Batman dices? Así es. La tarjeta digital estilo Batman es universal. Contamos también con tarjetas para Whirlpool, Kenmore y Maytag. Adquiérela en Yonke Parts MX y dale un buen golpe a la ropa sucia con un producto 100% mexicano que tiene garantía. Comunícate al 49 51 26 37 30 para solicitar tu tarjeta con envío express garantizado. Yonke Parts MX, todo para electrodomésticos.